Ad tfut, ad tfut, mṛeḥba yis-m a tafsut. Lhu, lhu, ass-a yid-m ara nezhu. Ad tfut, ad tfut, mṛeḥba yis-m a tafsut. Lhu, lhu, ass-a yid-m ara nezhu. La ǧǧuǧǧugen iḥerqan, rnan ccbaḥa i tudrin, muqel ṣṣfa n igenwan, yertaḥ ula d amuḍin. Ad tfut, ad tfut, mṛeḥba yis-m a tafsut. Lhu, lhu, ass-a yid-m ara nezhu. Ad tfut, ad tfut, mṛeḥba yis-m a tafsut. Lhu, lhu, ass-a yid-m ara nezhu. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen akkit. Ɛṭiken ṣṣeḥḥa imi ɣ-d-tefkam tagnit, yeɛni, iwakken ad d-nemmeslay f wayen yeɛnan le 1er mars d le 8 mars. Donc, d'une manière générale, d acu-t le 1er mars, yeɛni, i widak peut-être ur t-nxeddem ara, neɣ ur t-nettsilibri ara. 1er mars d ass udris. Adris-agi d imɣi i d-nettawi di teẓgi. Yettemɣay-d deg la période-agi n mars. Donc, nesɛa lɛada, nxeddem s-is imekli, neɣ nxeddem s-is lmakla. Et c'est-à-dire, il signifie l'attachement ameqqran i tesɛa tmurt n Leqbayel ar twennaḍt neɣ ar ugama. Iwacu i t-nxeddem? Am ara ffɣen warrac, c'est-à-dire nqabel ass amenzu n ṛṛbiɛ, neɣ tefsut, am akken nekkes aɣbel, am akken nekkes aɣbel belli, yeɛni, tɛedda ccetwa dans les conditions lɛali, ur d-iḍri wayra. Ad tfut, ad tfut, mṛeḥba yis-m a tafsut. Lhu, lhu, ass-a yid-m ara nezhu. Ad tfut, ad tfut, mṛeḥba yis-m a tafsut. Lhu, lhu, ass-a yid-m ara nezhu. La ǧǧuǧǧugen iḥerqan, rnan ccbaḥa i tudrin, muqel ṣṣfa n igenwan, yertaḥ ula d amuḍin. Ad tfut, ad tfut, mṛeḥba yis-m a tafsut. Lhu, lhu, ass-a yid-m ara nezhu. Ad tfut, ad tfut, mṛeḥba yis-m a tafsut. Lhu, lhu, ass-a yid-m ara nezhu. Iṭij issaɣ tiɣaltin, yessaki wi llan d uḥdiq. Ameksa yekkaɛwin, yebda abrid s ucewwiq. Ad tfut, ad tfut, mṛeḥba yis-m a tafsut. Lhu, lhu, ass-a yid-m ara nezhu. Ad tfut, ad tfut, mṛeḥba yis-m a tafsut. Lhu, lhu, ass-a yid-m ara nezhu. Nekk tura azekka ad xedmeɣ aderyis. Amek ara t-xedmeɣ? Yemma amek i tt-xeddmet? Ad d-tekker, mi ara d-nekker ṣṣbeḥ, ad d-naf yewjed. Ad d-naf tessewjed-it. Widak ara yeffɣen merra lexla, irgazen ara yeffɣen lexla, ama d argaz ama d tameṭṭut. Ḥaca tečča qbel, mɛa ṣṣbeḥ. Ama tigi atan ccɣel i tameddit. Ad d-nekker, alma ad d-nekker ad t-nečč merra akken mɛa ṣṣbeḥ. Ad nesbircew merra fell-as, qqaren-d yesɛa ddwa. D amenzu useggas. Tura atan xedmet-tt i lfaḍur, yesɛa ddwa uderyis. D winna direct, yerna d aẓidan akka, neɣ d ccer i ɣ-inɣan imir. Ɛeslama-nwen, mṛeḥba yes-wen. Ijmeɛ-aɣ-d uderyis ɣer daki nikit. Ar leḥwari-yaki n zik-nni i sɛan akken lbaraka. Mačči ad sɛun, nesɛa ara luḍa. Meɛna nebɣa ad ddun yexxamen. Ad cekkreɣ tulawin-agi merra i d-izzin akka ɣer da, n tsekrin deg lɣaba. Cekkreɣ widak yettṣewwiren, i ferraǧet-nni. Nejmaɛ-d f uderyis, a ɣ-ikmer Ṛebbi tanafa. Ul-iw d ameɣbun yeččur, i d-nniɣ d wi mazal. Imi zban d bu leɣrur, yefkan lǧehd i wuffal. Mmi-s lbaz yesmuqul, agerfiw yezwaren aḥlal. Kksen tabarda i weɣyul, rran-tt i yizem ur nuklal, ḥaca-twen. Mlaleɣ iṭij s uɣerbal, lḥeqq yedderɣel, ur inṭiq ad yerr ayla-s. Rẓan-aɣ tirẓi ubuqal, ḍeggren deg uḥemmal, acquf ur iddi d gma-s, nettwet nerna yirawen, kksen-aɣ lhiba tissas. Aql-aɣ nruḥ ar tebḥirt, nekkes-d taɣeddiwt, necɣel aderyis azekka deg lehna. Aql-aɣ nedda-d akk lxalat-agi, nemɛawan-d akkit. Mbeɛd imir-nni, lɛecya-agi ad tt-nessewjed akkit merra taɣeddiwt-agi. Aql-aɣ nṣerref lḥemmeẓ, ibawen, azekka necɣel i taddart merra, mačči i uxxam kan. I taddart merra, ad ig Ṛebbi d win ixedmen s lehna. Ama tebɣiḍ, deg taddart, nebɣa nesker aderyis deg taddart. Aql-aɣ ceggɛen-aɣ-d ad nxerreq yakan dagi, nṣubb-d ad nẓer tilemsi, yerna ad nekkes aderyis, yerna atan nebɣa zzyara n tgelmimt-agi, illa wara iẓer yiwen deg-s, d ayen issefraḥen mliḥ, ad d-nemmekti zik. Imi tenniḍ yesɛa lḥirfa d tameqqrant uderyis-agi. D lɛali. Yesɛa tamusni. Yesɛa tamusni, ma tecfiḍ asmi meẓẓiyit. Anɛam. Ad d-nruḥ ad nekkes aderyis. Ṣaḥ. Ad nekkes aderyis, ad t-nexdem d timuqnin. Aywa. Ad nesɛedday f yexxamen. Axxam, axxam. Axxam, axxam. Ḥara, lḥara. Win i yuḥwaǧen ad s-tefkeḍ tamuqint, ad k-d-yefk tlata rebɛa tmellalin. Cuf. Yiwet ṛṛeḥma, yiwet lbenna. Tyaziḍt f uxxam-nsen, mačči d lbiɛ i t-id-yuɣ, imir ur ttnuzet ara. Allah ibarek. A sidi, idder kullec imir. Aqcic yesɛa d acu ara yawi, yesɛa d acu ara k-d-ibeddel, ara k-d-yawi netta. Ṣaḥ. Ɛacen akk medden deg lxir, d lehna. D ṣṣeḥ. Deg talwit. Teḥṣam belli juste uqbel ad ifak, yeɛni, les célébrations n uderyis i iɛeddan mliḥ, mliḥ, juste après, iwweḍ-d le 8 mars. Donc, le 8 mars, c'est une, tzemreḍ ad d-tiniḍ, c'est un prolongement de la célébration n 1er mars. Donc, lferḥ toujours yella deg taddart. Tiqdir lxalat daɣen, nesɛa l'association féminine n taddart, xedmet une grande célébration deg taddart. Ad tt-neckeṛ aṭas, aṭas. Le comité femme, d lḥaǧa yelhan mliḥ, mliḥ. Xedmet une célébration. C'est pour fêter leur victoire. C'est pour fêter leurs acquis. D acu i yufan, nekkni la stabilité de la famille. Yella toujours lxedma i ixeddem urgaz, tella lxedma i txeddem tmeṭṭut. Mais ṣṣeḥ akkit d lemcawra. Ha-t-an wanda yella, Allah ibarek, uderyis. Yella dagi, Allah ibarek. Ha-t-a. Sɛeddi-k a Rebbi. D tiɣilt. Tiɣilt. Akka. Akal aberkan. Akal aberkan. Yettḥibba akal aberkan. D wedɣaɣ. Ilaq ad yesɛu agric. Umbeɛd yekkat mliḥ iẓuran-is ar lqaɛ. Acu ara s-qqaren aderyis? I tura aderyis-agi, ɛla ḥsab n yisem-agi-ines, c'est que imɛabar tudert, tella deg-s tudert, c'est que tella deg-s ddwa. F ayen i s-semman ar tudert. Ttidiren s-is. Ttidiren yes. Vaccin akk ya. Voilà. D ddwa. Tella deg-s ddwa, akken i d-tenniḍ, tella, yesɛa dda, yesɛa ddwa. Akka. Akka i yella lḥal. Qqaren-d ɛni ttakk-itt-id Ṛebbi d idurar, ittekkes-itt s tiwqayin. Ama d lehlak, ama d kra i k-ixuṣṣen, illa wayen ara t-iqablen. Akken i s-iqqar Sliman Ɛezzam, ad yeɛfu Ṛebbi fell-as, ini-as ɣas cabit kan am udfel. Am udfel. Ad yestub kan s leɛqel, siwa ma yefsi weḥd-s. Wala Allah, ha-t-an ziɣen. Tura ad nessayi. Aderyis-agi d ɛni qudrat Allah lɛaḍim, imezwura-nneɣ yeɛni, sɛan tamusni d tameqqrant, tɛelmeḍ anda tella ddwa, mačči deg uferris, mačči deg tgerẓa, deg uẓar-is. Deg uẓar akk ya. Deg uẓar-is, yerna deg wadif-nni n daxel. Allahu akbar. Ṭṭil tura wanda rran ddahu-nsen, yerna il est toxique, yesɛa yeɛni ssem. Itteqqes, ittcerfiḍ, ihellek. Alors ilaq ad ifur d afuru kan. Ur ifur ara ad ifur akkenni, ilaq ad as-ternuḍ tiseḍwa, yeɛni itthuzzu waḍu. Tlata neɣ rebɛa tseḍwa. Akka. Yesɛan rriḥa lɛali. Ad as-ternuḍ timellalin, ad tcuddeḍ, ad tesbercweḍ fell-asen, ittak-d Rebbi ccfa, ittak-d Rebbi ddwa, ttsebbiben medden. Mais d ajerreb ameqqran wagi. D ajerreb. D ajerreb ameqqran. Yerna d Rebbi d ɛni i d-ittaken ḥellu. Zik-nni ttdawin s lemleḥ, s uẓarif, s umbuxel, s tneṣlaḥt. Kan. Mačči d lemleḥ ara k-isseḥlun, d nniya-nni tesɛiḍ akken ara tt-issufɣen. Exactement. As-tdewwer timeṣleḥt, arma tfuk, as-tiniḍ ggreɣ-kem ar ubraḥ, mmi ad igen ad iserteḥ. Subḥan Allah. Bismillah, ad neɛreḍ ihi. Akka, aderyis-agi, ɣas ma nwala, axaṭer ad neqqel ar lxedma-nneɣ n zik. Akken nella zik, tagi d tafellaḥt-nneɣ ara iḍ deg wakal, ha-t-a, ha-t-an tura, lɛebd ilaq ad iḥader iman-is fell-as, f lliqa-nni, ur ẓriɣ ara ma k-d-iddu winna, ha-t-a, ha-t-a, ḥbes kan, cwi cwi, ḥbes kan, ha-t-a. Uqbel ad grent adɣar ma sqebcent. Ad yirid, ad iqbec, ad iddez. Ad iddez, ad t-gren ar daxel n teccuyt. Ṣaḥit. Umbeɛd, akkagini, ad xedment ṣṣbeḥ zik, ama ad d-kkren at uxxam, sbirciwen f teccuyt-nni, lefwar-nni ad d-ffɣen ama akka ddew tmeṭṭut, neɣ ddew wergaz, neɣ gar leṭwafen, umbeɛd ad t-dehnen, ad ččen, ittak-d Rebbi ccfa, ittak-d Rebbi lmqila, ad s-tɛiwed daɣen ssmana nnayeḍ. Ttɛawaden-as, ttɛawaden-as. Bac ad yekcem yeɛni deg yiɣes-ik. Safi ccɣel, vaccin-agi llan akka tura, akini 15 n yum ilaq ad s-tɛiwdeḍ. Safi d lvaksin iṣeḥḥan wagi. Swaswa, ad trebḥem ulac dda, ur nesɛi ara ddwa. Aderyis-agi, asmi ara yekkumaṣi d aseggas ajdid, yuḥal qqaren-ak ad nqabel aseggas ajdid s uderyis, s rrbiɛ. Umbeɛd amenzu n rrbiɛ, nahi am lgirra, am ara ters. Kullec yerɣa. Ad tefru, ih, mi ara ulac leɛcuc, ulac rrbiɛ, ulac ijeǧǧigen, ulac imɣan, ulac akka tizermuyin ad sefrurxent. Am ara yekkumaṣi umenzu n rrbiɛ, ifrax ad sekkren leɛcuc. Ijeǧǧigen ad ffɣen. Izerman tteffɣen. Izerman, tizermuyin, iferṭeṭṭa, tizizwa. Imir i tekkumaṣi ddunit d tajdiṭ. Akka. Tura ad nehder f lxilaf, xaṭer imɣan-agi-nni neɣ tiḥcicin-agi ttemkacbint. Aṭas n lɛibad ad iruḥ ad d-ikkes aderyis, ar ticki ad iɣleḍ, ad d-ikkes yiwet teḥcict akkenni, qqaren-as aferyis. Umbeɛd yesɛa yiwet la tige akken taɣanimt, qqaren-as ufal. Ittemkacbi mliḥ am wagi, acenhewwa wagi iferr-is d azuran cṭuḥ, winna iferr-is d arqaq am ubesbas, ih. Alors, ḥadret ad tɣelṭem, wamma ttemkacbin. Ḥaca win issnen ara ifiqen. Ara ifiqen, ara ixdem la différence. U yerna winna, ad kemmleɣ deg wawal-ik, winna igemmu mliḥ, tenniḍ-d qqaren-as ufal. Ufal. Deg-s i d-ttekksen tin si tẓeṭ tmeṭṭut asaru. Ṣaḥit. Akka? Akka. Deg-s i t-id-ttekksen. Deg-s i d-ttekksen. Widak s i ttcuddun zik win irẓen, qqaren-as tuflin. Tuflin. Winna ttekksen-t-id deg uferyis-agi d-qqareḍ akka, xaṭer igemmu mliḥ f usawen, qqaren-as surɛalt, imi ara igemmu mliḥ d asawen, ur iǧihid ara, qalma akini senndeɣ s ufal, am akken tkenndeḍ ar wanda ur nṣeḥḥa ara. Twaliḍ i wufal. Sik d win i d ufal, ur t-id-ttekkset ara winna, aderyis d wagi. Wagi, ilaq ad t-id-tekkseḍ uqbel 1er mars. Ara t-id-tekkseḍ. Umbeɛd tzemreḍ ad txedmeḍ akka kinna, ssmana-agi, tzemreḍ ad s-ternuḍ ssmana i d-iteddun, neɣ 15 n yum i d-iteddun. Mi d acu, wagi ad d-yettwikkes uqbel 1er mars. D ayagi d lxilaf kan. D wagi d ṣṣeḥ. Amek i s-qqaren s teqbaylit, ma lla ur tt-id-tekkseḍ ara le 1er mars, fkan-as yiwen yisem, ccɣel iɛedda-t lḥal. D acu i d isem-nni? Qqaren-ak isuḍ-it wezrem, d adɣa iɛedda-t lḥal. Ahu, ahu, yemma aḍu yettsuḍu, ihum, ihum, yemma yettna. Ihi, atan la plante-agi aṭas i yenwan, wagi d aderyis. Netta ɣelṭen, mačči d aderyis wagi, axaṭer wagi ɛlay mliḥ, yerna rqiq cceɛr-agi-ines, mačči am uderyis. Wagi d tufli, d ayen amek i s-qqaren d ufal. Aderyis, atan nekkes-it-id, nessken-it-id zgelli. Mim tura, wen-d-sekneɣ d acu i d lxilaf, ad myigren, neggar-d kan yiwen uẓar. Ha-t-a mačči kif kif, ha-t-an uderyis amek i yettexdem, d awezzlan, yerna cceɛr-is zur cwi, wagi ɛlay mliḥ, yerna acebbub-agi s rqiq. Wagi d uffal. Ha-t aṭas i iɣelṭen medden deg-s, yerna ha-t-an imi ara d-ikkes, wagi i izuren ta, ad tt-id-twalimt, ha-t-ah, izmer ad d-ikkes, ha-t-ah, mačči kif kif. Ur teɛdil ara même la couleur-nsen, atan tettwalim-d. Wagi d awezzlan, wagi ɛlay mliḥ. Ha-t-ah, ha-t-ah, ha-t-ah mačči kif kif. Wagi wezzil, ha-t-ah. Wagi ɛlay mliḥ, ha-t.